Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Jaipong Singnar Kim along APHLC atum pen Sixth Schedule cheroktok lapen ke vote kehang amei paman pon. Chokihola along BJP MP candidate Amarsing Tisso aphan vote kehangpi amei paman pon. Mahamaya constituency arlo along Congress lapen CPIML atum chingrumpet si vote kehang amei kangni pon. North Hongkram arong along APHLC sai hem kimi kangpu pon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. MP kilik along APHLC a-candidate J I Kathar aphan kepahaivekji pusi APHLC along klembangphu bangphi atum sitame rong along dam pensi vote kehang amei pado pon bomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Jangmi niphai 17 arni sitame Singhason MAC constituency keparlo pon Jaipong Singnar Kim along pen sitame APHLC atum pen Sixth Schedule cheroktok lapen ke vote kehang amei pado pon. Laso amei along pen sitame Congress pen inut lapen ke BJP pen bang 30 arat atum BJP pen chi-ursi APHLC along chipok dunthu. J I Kathar hailo. J I Kathar hailo. APHLC hailo. APHLC long live. Hemprek long live. Hemprek long live. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar hailo. J I Kathar hailo. APHLC hailo. Non MP kilik ahut APHLC haidetlo putangte Karbi Anglong arat atum akar-i Autonomous State sitame pachunvekpo pu pen chenglok APHLC Central Committee Sarkiri Rongphar pen chetongdunsi rat atum aphan jumesen jumesen alam than pajirmi pon. To pini dak Singhason constituency kaparlo Singnar Kim ahavar dak pini APHLC pen awareness program cheroktok amei pado ahut dak mass joining program ta padolo lapen ke dak don 33 abangphu atum pini dak BJP lapen kaprek kaprek political party pen APHLC along nangchipok nang. Lasi Singnar Kim abang ke ha 2019 pen APHLC amahang kethek arni ahut pen ta dak APHLC along loksi dak nangcherap nangchepudun nelitum record do. Lapen dak MP ahut, MLA lapen kedamtang MAC ahut ta dak APHLC aphan loksi vote kipi. Lahai record nelitum along do. Lasi nelitum APHLC pen Singnar Kim aphan nelitum important pi-o. Athe pi pulo pulotangte ajat a-political party la ladak council nangchari sita hedi. Singhason constituency seta pu padubi amat jai, Langhin ta kali, Korkanthi ta kali, Phuloni ta kali, Singhason ta lapu nangpadubi amat ladak ke jangre ason atha. Langle. Asorkar tin nonta langle. Akaprek kaprek constituency along ba hala Singhason constituency ta akaprek kaprek adim la development le seta Singnar Kim aphan panungkutik. La itum chini pame. Lasi APHLC pen abang ke jakong le kevanglo pulotangte, ba itum asar J I Kathar le kehailo pulotangte, Singnar Kim arat atum ta akaprek a-constituency ason athak, akaprek ahavar ason athak, kachingthur amodoan tame longlap nang. Halo lapen pi pilap. Lalo itum kemang ke. Lapen dak Langhin te bohet, ko hanchot seta dak school mesen ave, kejun alang mesen ave, community hall ave, thangta ave ladak Singnar Kim along, thangta pipe. Lasi non MP kethuri abang, amena constituency lo, akehai Amarsing Tisso, batai ko-ansi ladak vang. Batai ko-ansi dak arat aphan nangchemathalo. Lapen kopi ahormu, kopi a-development si ladak kipilo. Nangli methang dak chevang ra, nangchelangtha. Nangli chingkinso se ma ladak. Lasi nelitum APHLC ke jongsi, itum asar J I Kathar kehailo pulotangte, dak Singnar Kim aphan ke alanglitum akemang ateng, dak community hall pen chenglok, dak school ahem mesen, lapen kejun alang, la kadoi tame itum pilappo. Lahelo, itum pen. Sir, tangte model code of conduct a-guidance ateng pulotangte personal alam ke campaign ahut ke lamjai longle pusi thekponlong lasi laso along ke isi hini party atum abang ke nanglitum party a-candidate aphan kiputot lason thekponlong lasi laso aputhak nanglihin nang. La model code of conduct aphilo pulotangte hedi. Especially la ruling atum pen chenglok la kadokave political party ta personal attack longle lake chinilo ke. Lasi J I Kathar sir aphan abang ke APHLC padoni aphan abang ke latum aphan ketot ke J I Kathar aphan mati. Ha kachingnang thulo ke non a-CM amat kende. Show cause notice ke J I Kathar aphan show cause notice ke le kali le. CM Tuliram Ronghang si show cause notice ke le ke. Ha kachirong PP EM amat si show cause notice ke le ke. Ason athaksi non hala mena mena si chemai na sare. Non hala ASDC lo ne BJP spokesman ne la Daniel Teron ke atum ihet lam kaningje nangtum theklonglo ke di. Ha lata Model Code of Conduct si karkan thu, amena party aphan si lake minus. APHLC atum aphan kor ingtungpik hone pu kente. Kor sutsut dei pu lake, monit kalidetlo le kor sutsut dei pulo tangte. Amena mena si lake karkan laplo lake. Lasi, halahai a Model Code of Conduct karkan kado-i abangke nelitum APHLC pen non langbomlo. Kether kehap. Orunodoi nangpipe ta ho, ration card nangthan nangthan labi ta ho, hemso nangpipe ta ho pu abang lake jum pudun non abangke. Lasi, pini ladak Karbi Anglong arat atum aphan kapachini kangtung. Media ho, through media hoi pen abangke lahelo. Nanglitum aphan jongsi nangkether nangkehap do pulo tangte, amonit amen abang nelitum aphan nangthan, APHLC a leader atum aphan. Nelitum Election Commission of India along pale palepo. State Election Commission along pale palepo, DC SP along nangdo ke nelitum pale labi. Lasi nelitum record longlo non, lahai kether kehap kadokave. Lapen kedamtang ningkan 6 aphrang ason athak BJP atum hedi, la APHLC atum aphan kether kehap, meeting kevang lote kiplungdun, lapen kapaphere kado-i abang ington melo nonke. Athe Karbi Anglong arlo, pharo angbong pen 70% arat ke, inglong aso arat ke nonke APHLC alongsi dolaplo nonke. Apotsi, kachechok kachetheng nangning kehang arat abang ington melo athe, lapuson kachechok kachetheng aning kehang ke APHLC along do. Muthe nelitum khangchek puisi mati. Nelitum aron ateng si kedam puisi ke. Tan cuma khang bero nelo. Lasi lahai kether kehap abang ington melo. BJP atum aphan neli kachini nangtum abang. Lahelo. Thank you, sir. Kedamtang Jangmi niphai 17 arni lakha 25 Nilip MC constituency keparlopon Chokihola Higher Secondary School pathu aklam along BJP MP candidate Amarsing Tisso aphan vote kehangpi amei padopon. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, BJP MP candidate Amarsing Tisso, MP Horensing Bey pen chenglok EM, MAC atum ta chetongdun. All Party Hills Leader Conference atum ke rat atum aphan kachebai lok alam si kethan. Mei meeting along pen seme Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong BJP atum ke Sixth Schedule paphukdak pusi alanglitum ke akoi pipon. Tangte Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong BJP atum kosonsi Sixth Schedule kepaphuklo nangthantha pusi alang MP Horensing Bey pen karju pedopon. Lasi All Party Hills Leader Conference atum ke rat atum aphan kechobai lok pu pen chenglok ason ason alam pen MP Horensing Bey pen All Party Hills Leader Conference atum aphan lam arbokpon. Pini bang than thesi kapachobai lam dok kethan. Council asor ke Sixth Schedule ajakong paphukdaklo. Dr. Tuliram Ronghang CEM, MP, MLA atum an ke Sixth Schedule ajakong chejor-etlo. Kejor angthek kolo nangthan ik tha. Sixth Schedule ajakong apaphuk pu konatlo angthek kedo nangpaklang tha. J I Kathar kahai. Sitame dak ilitum Karbi arat atum abangke pan munthi parsik dunde ajoine, alam ahok tinunkok ajoine, penang akorte lo kethek, akorte ingjir atum alangliphan songja tinkok, nokbe tinkok. Anta pini pen ke neli choningri kai ke, neli bahavar jongsi songja tinji pute Regon Phangcho aphan le tinnon, Pobitro Rongpi aphan le tinnon, alanglitum nangkejapon helo ahokpet songja lo. Sixth Schedule pulote, Sixth Schedule along pipilo kedo. Sixth Schedule arlosi customary law pu ta dolo. Majong rong asar atum, ilitum CEM akehai aphan nangchepachini lamthe si nangchingki aman apeng pen. Kove pungpho, bikon pakpho, banta pen. Lake non pen nangkeplang ajutang kali Karbi Anglong. Karbi Honghari non, Karbi Khristan non. Pangri pangdon ahut pulote kove banta si piji. Kalima kalang don atum. Sixth Schedule customary along kedo ahormu lo don atum. Nilip havar arat atum hemso kelongle, Orunodoi kelongle atum an pen pen sitame angton pen pipon lapu pen chenglok Nilip havar along kachingthur asai mu kedengponji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang pen rat ameipi along lam chechakpon. Kadokave abang pen angton ration card nangpilongji aphan nelitum bor-iponpo pusi lam chak nangpilong. Kolam di, lasi Numal Momin ডাঙৰীয়া, আপোনালোকৰ সন্মানীয় বিধায়ক, dynamic, energetic, honourable deputy speaker, মই আৰু পবিত্ৰ ৰংপি আৰু honourable chief minister লগত আলোচনা কৰিছোঁ যে নিলিপ কনষ্টিটুৱেঞ্চি যিমানখিনি ৰেচন কাৰ্ড আছে, গোটেইখিনি ৰেচন কাৰ্ড পৰিয়ালবিলাকক অৰুণোদয় দিব লাগে বুলি কৈছে, তেখেতে দিম বুলি কৈছে গোটেইখিনি। Ration card dolo pulote lakh 5 lakh 5, ningkan isi ningkan pho, line kora pho kejoi pen atum si kelong aphan, si kachelangji aphan avarsai longji. Contact নাথাকাৰ কাৰণে PMGSY ঘৰ পোৱা নাই। গতিকে যোৱাকালিও হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই কৈছে, এবাৰ PMAY সকলোৱে পাব আৰু এবাৰ জিঅ' টেগ নাথাকা মানুহবিলাকক যে গ্ৰাম সেৱক, গ্ৰাম সেৱিকা তেওঁলোকৰ কাম নকৰে আৰু পইচা খোজে। পইচা nahang dari ti kali magala. গতিকে এবাৰ আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ ডাঙৰীয়াই দায়িত্ব দিছে, এবাৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকৰ কাৰণে জিঅ' টেগ কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকক দায়িত্ব দিয়া হৈছে। Self help group atum si jate neli ba constituency atum angton pen PMAY ahem kelong-etji aphansi je self help group atum aphansi geo tag nangpibom padam nanglitum. Election kirung amei along APHLC pharo throk ra thomkep ra isi, pharo throk ra thomkep ra isi, lapen ke Aam Aadmi Party kangrumpet pen pharo throksi sose abangphu bangphi atum pini BJP along cheprok-dunlo. Dak local MAC lapen ke dak BJP party atum keklem kedam mesen Narendra Modi aphan puthot Prime Minister kapeman thuji aphan ongdung a-vote pen Amarsing Tisso aphan vote kapelongji aphan si alangtum nangcherap chetongdunlo. Lasi nelitum ta dengponlo ning aklong pen. Lasi alangtum aphan nelitum kedeng amei dak det kali, Deopani constituency pen chenglok along kaprek kaprek tame pini APHLC lapen Congress lapen ke Aam Aadmi Party latum chi-o pensi ba independent method atum tame BJP party along nangchepon. Kedamtang Jangmi niphai kre-throksi arni Mahamaya MAC constituency keparlopon Rongmirdan pathu aklam along Indian National Congress a-party lapen ke CPIML atum chingrumpet pensi mei pangmanpon. Labangso amei along Congress pen kachetoidun a-candidate Joyram Engleng, EM abarim Ruby Kumar Phangcho, EM abarim Bidya Sing Rongpi lapen ke Congress along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Non kevangji MP kilik ahut ke CPIML atum ke Congress along pensi cherap chetongdun pusi jakong rang pidunpo. Lasi BJP atum aphan keparemji akenangsot pusi Ruby Kumar Phangcho pen semi mei along jaipon. Lapen ke labangso MP kilik along Congress atum nanghaidet lapen Congress atum jakong vanglo pulotangte Karbi Anglong arat atum aphan semi un-an pen kachingthur asai mu semi angton pen keklem pachetangpon lapji pusi pachetangpon lapji. Lasi non kevangji Jangmi niphai ingkoi ra throk arni ke anuttin semi Congress aphan vote kepi-etji aphan Congress a-candidate Joyram Engleng pen chiningripon. Ale kedoji, kopi a-party kechedondunsi itum amu kevangvedeji ma, dam kechunchedeji ma, lahai alam kechethan apor lo, lasi election along, campaign along vangsi itum alam kethanlo. Itum India Gathbandhan mate Congress atum pen PPC bilang ponji ma, Pini bangphan bang nang thum party nang. Pini aphrang thomkep ra hini, non aphi inut pen thomkep ra kethom MLA thomkep pini Congress along nangjoin do. Kedamtang arni penang an Karbi Anglong arat aning kethe dolo. Monit party le chingrum sita, non pini arni chelangdamlo pulote asapso APHLC atum doji tahai memelo. A-symbol chelardetlo, non ke halatum ta along ta monit avedet. A-worker atum ke non Congress alongsi nangjoin dun ba. Pini ta nangkejoin dun, penang an atum ke isi latum ke si nangkejoin dun ba. APHLC ke. Non itum ke dothip ke CPIML, non asong ya sarpo ta ilpik long dolo, district secretary lo. Lapen nelitum abang Congress ke dothiplo, lapen non ke welcome dun. Kaprek kaprek pen nangkejoin. Sirke party tangra khangjang. Nanglitum pai date. 43 pai implement ji aphan ke nelitum kabor-i aphrang pen ta do. Lapen non aboi abang ke nelitum ke ningje kalo, song pen nangkepi ke ningje nangpipo. Pada dak pen chepahai noi. Dak nangparsudunji a-MP ke hadak pen dun nangkokji. Lasi la itum dak haidunlo pulote hadak pini parsudunpo, lapen akam abang kechunpo, Article 244 implement. Kedamtang Jangmi niphai 17 arni, Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo apot North Hongkram along APHLC atum pen sai hem kimi kangpupon. Labangso sai hem kimi kangpupon along APHLC, labangso sai hem kimi kangpupon along APHLC Vothatlangso amaiphu Bikram Hanse, Rongkhang CC amaiphu Jonathan Kathar, konchunbang Daniel Ronghang lapen local committee a president akonchunbang atum chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Sixth Schedule pangtang nangma? Rong asar pangtang nangma? Habe pinpo pangtang nangma? Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! No autonomous state! No autonomous state! Non MP kilik nangkiliji apor ahut abangke BJP atum sebe rong arat atum aphan kepaluji aphansi Orunodoi a-form, Nijut Monai scheme a-form keronpon aputhak along tin along pen sebe BJP local committee amaiphu lapen konchunbang semi ingtonpon nangpo, kali putangte lamhoi sebe pidam nangkokpo pusi APHLC Vothatlangso amaiphu Bikram Hanse pen than pachinipon. Karbi Anglong arat atum sebe labangke ludun nangne lapen phere nangne pusi labangke ahok a-form alo kali puta alangli pen puthot than pachiniponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Hongkram a polling station along lapen dak ke Rongkhang a constituency, MAC constituency, ladak ilitum la APHLC temporary party office labangso kangpu a program asaisi labangso North Hongkram polling station pen dengponlo. Si neliphan nangchohang ateng pen neli apor pen nangpalesi la ingpuponlo, lapen ladaksi nelitum election isek kadokave kachingvai chingsai alam tame nelitum klemponpo MP election kehaiji aphan North Hongkram pen ta. Lapen non hala BJP. Henopik hangjanglo, Election Commission of India pen tame press release pilo, press note ta pi-etlo. Je election isek ke lake kadokave ta a power avelo. Dei, power dobom atum anta power avelo. Jat asai development asai anta ington-et nangpo. A power kedo komatlo, Election Commission of India lo. La election isek ke, MP election, general election isek ke. Lasi ladak Karbi Anglong ta itum ta non general election lo ke. Lasi alanglitum anta power along kedo atum anta anghoi ta nong kechit alangtum ta power avelo thangta. Development asai ta thang klemnolo. Laso apotsi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along inut a EM lo, EMP lo, Kache Rongpipi. Socheng Dhenta constituency along alangli methang hadak damsi rat aphan kachongthui Orunodoi a form keron, non mat nang fill up dunnoi, non mat kelongpo, lapuson alangli kachubai asai klemlo mati dei. Laso ateng pen, halaso video a footage ateng pen APHLC nelitum complaint pilo returning officer aphan, DC aphan, Diphu along. Amat halaso ateng pen atumi ke show cause notice le-etlo EM aphan. Lasi alangli non court along chehajir nangpo. Kopi pusi alang model code of conduct ka-violate lo. Dei, lason thakthaksi alanglitum hala ke BJP along dobom non a EM amatlo. Pulote la workers atum ke non keklem jam ke ington melo. Ington melo athema hala a EM aphan ansi show cause notice le-etlo. Alanglitum aphan leledetji ma. Lasi alanglitum la ingtonte bomte nelitum ako complaint pithu pen alanglitum ta mo court along kachehajir dam ning abangke helat nanglemdetji. Lain. CAA ke lake itum kadokave ta protest piklo dei, unconstitution pulo mati dei. Lake unconstitution apotsi lake scrap nangji un-e pusi itum chesongbomlo. Lapen kedamtang election, kedamtang general election aphrangsi laso bill vanji pu mati dei. Amatsi latum election aphrang kaningje ateng pen laso bill latum Modi second term election kehai pen CAA parliament along table phit pa pass phitlo ke dei. Seta itum North Eastern atum an ke laso aron ke lake chokche pusi pubomlo. Oppose ning lapen pavedet ning lake pusi itum pubomlo. Si Karbi Anglong pen ta itum ta oppose bomlo. Seta BJP atum ke oppose dunde. Team Karbi Anglong atum la CAA oppose dunde. Lahenlo. Lasi la Horen Sing Bey ta kasu ketheng pensi CAA chedondundetlo. Kedamtang apor ahut. Lason thakthaksi Tuliram Ronghang ta alangli ta CAA ke kachedondunlo. Athema council pen dak CAA ke netum chedondunde pu ningjedun haihedet ke. Lalo. Lapen Uniform Civil Code dei. Uniform Civil Code ta alangtum non MP election aphrang aphrangsi pangdak-etlo. Lapen latum jongsi BJP jongsi, Modi jongsi power vanglo pulote tangte la Uniform Civil Code papass pedetji ma, table pedetji ma, table vekpo lake. Lasi non ilitum labangso CAA mate Uniform Civil Code jongsi oppose ji pulo tangte Karbi Anglong NC Hills ke lake BJP an parem vek nangpo. Lapen paremvek nangpo, jongsi ilitum paremlo pulo tangte, ilitum APHLC pen kehai a-MP, ilitum asar J.I. Kathar ke haladak Parliament House along ningjedunvekpo je, we oppose CAA, we oppose Uniform Civil Code, CAA should be scrapped down, Uniform Civil Code should be scrapped down puke hadak ningjedunvekpo lake. Rong arat atum ke chini nangpo, jongsi labangso lake government scheme kadi, ene ke Orunodoi ke. Jongsi laso scheme jongsi kipivekji, rat aphan kapalevekji pulo tangte, ilitum kedamtang election ke ajirding ulo kedamtang di. Hala election kejut pensi government responsible lo kedi. Latum klemphit nangpo ke. Pi apotlo klemkledet, non la election code of conduct ahut, la non election ni iruivetlo aphu latum lapu a-form ot krai ke. Lasi rong arat atum abang ta manghudun nangnelo. Lapen phere ta nangne. Laso form ke lake BJP a-vote ko-an longji ma pu ahongkhia kachelang latum. Pini arni BJP a-vote kompik hangjanglo Karbi Anglong along. Ahut apor 80% tahai. Pini arni ke 20% ta BJP a-vote doma ave ma. Labang atumsi chini nanglang. Lasi rat atum manghu nangnelo, lake nanglitum aphan BJP a-vote pu nangkachihisapji hongkhia nangkeponji aphansi nangtum laso form non nangkeron. Kali tangte mo election jutdet lang-o. Latum a-form ke laso chethan thulapli. Laso form mane atum ke-submit ke kaprek fresh a-form nangtum jokje te jokje lake. Lahenle. Kangtung pu abang lo. Ilitum Karbi Anglong arat atum non Orunodoi 1200 rupees vet di. Di, la 1200 rupees vet 1200 aphansi ilitum nithom irui rui ni a-line kedodundun di kachongho. Tuliram Ronghang helicopter batai si vangphli ghonta isi ko-anlo, nanglitum chinilo bo. Ko-anlo, 50,000 suse bo. Ha? Si. Alangli ghonta isi aeroplane nangpar helicopter vangsi 5 lakhs. Ilitum arat asarpimar atum chiklo ejon pen Orunodoi scheme kelongji ma longle ma, lata 1200 vet. Lonte konatlo kachingbar kedolang kedi. Ihin ke ha sining kelelo, ilitum rat atum an kepu arum si nangpakroi ruilo kedi. Lahenlo. Lasi laso kacheprek a-chain abang ke break-ji aphan ke APHLC atum power vang nangpo. Jongsi APHLC power vanglo pulo tangte nelitum la kesung keboi pen kapachingthurji aphan ke nelitum isi a-level pensi pahoman detji. Lasi pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.